One man wey dey for Benin, wey look himself incomplete, they give you car, you be mechanic. They say, "Okay, oh, help us repair this car now." You wan come use the person car cruise. So no be only cruise you go cruise, you come go use the person car, come go knack fence. That means na two offense you offend. You don scatter person car, you don scatter person fence. Now no be contractor get this blame. Na only you and the owner of the car wey scatter. And I no even look the picture well to know if na Benz or that big motor you scatter, because person wey no get sense, they no like to give am advice. So we still dey for Tatafo Gist, and gist go dey go, and na me go dey give una all the tori wey dey on top of am. As e good to get friends wey get money. You know, as I dey talk, e dey even dey sweet me as I dey talk am. E good to get friends wey get money. As Davido wey go soon clock, wey go soon be 29 years, e come and say, "My friends, so I go soon reach 29 years old, but all of una need to send me 1 million naira because I don dey give, dey give. I wan make person give me." Na him sample, na him just put him account number for him Instagram page, with one of the social media wey they call Instagram. Na him, we think say na play play. Play play, play play, play play, 17 million don enter. Play play, play play, play play, 53 million enter. Now, this early momo as we dey talk, na 150 something million na him Davido friends don get. Shey I no go carry paper now, make I come dey write all my names of my friend. But before I go write, I go need to request for something. And no be only for that, like that o, because e get plenty people wey follow send Davido this money. If we begin dey call their name, you go know say you too dey go dey like all those, when three people, those three people wey dey gather, if their leader dey talk, na like this they take answer. Na so this him friends. And now, the one wey dey make me laugh be say the people wey don come out now come put their account number, na im dey make me dey laugh because I no understand. Don Jazzy don bring out the account number, say him birthday na July, make dem remember, birthday wey don pass, say make dem send am money. And wetin they call am? Teni too don bring out your account number. Peter, P Square, wey they don, we see say two of them don join together, and we hear say they dey drink for the same house. They even carry themselves comot like say they be boyfriend and girlfriend. They don bring out their account number too to show una say we don announce say we don come back, and I go hear song from us very soon. No be only that one o, even the Warri pikin don bring out your own. And make I come give una good news about the last person wey bring out your account number, Queen Kaliobi. My birthday na December 25th. My friends in the world, above and beyond, internationally, locally, and yonder, your girl, your queen, your king. Oh, no, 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 your king. Your queen, birthday na December 25th. I go drop my account number. I go drop am for all social media. If you no see am for social media, just come for Tatafo Gist session, the comment section, you go see my account number. Abeg, make una make me proud. Davido, David in the Bible, God lift am. For word again, people lift am. Make una no let me curse una. No. On 25th December, I no want 153 million because I no wan dey waka for road, make I dey look back. Make una give me the one wey if I dey for my house, I go dey sleep with two eye. And I no go dey sleep with two eye, I go wake up, still dey thank God say I wake up. Even if all the story wey I dey talk, some of them na the story wey dey make person heart dey pain am, even in church sef, we go dey talk to him heart, two of them na the same thing. But this one na happy story as Derele, una know Derele, na that man wey dey always dey dress. If he dress, him dress sef, you go dey wonder where he get the material from. Derele wey be person like me, you understand me? He don dey throw tuale for him papa say, and him papa wan clock 80. Oh, happy birthday, daddy, daddy, happy birthday. We'll sing happy birthday to you later for off camera. As the Derele don throw tuale for him papa wey just wan clock 80 years. I know Derele na, he popular no be small. Even me for where I dey, where Derele dey, I dey say, "Abeg, abeg, abeg, abeg." But me, I know say na small thing e real, na small thing. I trust una, una dey watch me. Derele come talk say him papa wey be Mister Adekunle Alaba, say him dey believe, say him papa believe in am. Him papa stand after, stand when anything dey happen, him papa just stand like say na iroko tree near am. Him papa na him best friend. Him papa na him everything. Him papa na this. Him papa na that. Say no matter wetin come happen for this life, him papa dey always call am together. bring him and him family together, and him papa dey give am encouragement. See, when person come out dey praise him papa like this, you go know say papa na papa. No be those ones wey go give woman belle finish, they come give am belle finish, they come dey ask, if the woman come go meet am say, "I miss my period," they say make e go find am. So you go see say this man na real papa. He no be like all those people wey say, "Go and look for, go and find it." And you know say Denrele na person wey a lot of person, e get one time wey people raise their eyebrow, like oyibo say they raise eyebrow, come dey say, "Who be this boy? Shey na no him dey like this, him dey like," I no wan talk those things. But papa still stand for him back gidigba, give am all the support wey he need. So Daddy o, for this show today, iBrand TV, Tatafo people, everybody for this studio, everybody for outside studio, we wish you all the best. And we know say this 80 years, you go reach 90, you go reach 100, you go reach 120, you go reach 150, you go reach 200, but nobody wan reach 200, because if you reach 200, they dey say the person go come dey behave like small pikin. But we know say you go see your children, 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 even Denrele go marry, come born, and your children, you go carry them. So for Tatafo Gist, we dey always give una gist. Like, I get one good news wey I wan share with una, but I need una, make una call me, send money to my account, so I go share good news to una. As my oga, he make me happy. And that's why I wear red now. E no dey easy to wear red. So tomorrow, make we get this meeting. Make all of una wear red with me, because to get better celebration, we wan celebrate. So before I go dey go on and on and on for Tatafo Gist, abeg make una raise una hand, make we talk that pledge wey we dey talk for Tatafo Gist. I wan remind una something. Make una always dey remember something. Make una carry una cup up. Say na me love una pass.